tikulandireni mu nthawi imeneyi makamaka nthawi imene timakhala tikusanthula mawu a Mulungu. Mu nthawi imeneyi tikhalabe tikupitiriza mapulogalamu athu amene takhala tikumva m'mbuyomu. Kodi ndinu sapota wa timu ina yake? Kodi timu yanu ikakhala ndi game mumakhala ndi malingaliro otani? Mumakhala ndi zotsatira zanji? Inenso ndinakhalako sapota wa timu ina yake, ndipo timu yanga ikakhala ndi game, chimene chimabwera m'malingaliro mwanga ndi zotsatira zitatu. Sindidziwa kaya inunso kama mumakhala nazo. Zotsatira zimene ndimakhala nazo ine ndi win, lose, kapena draw. Izi ndi zotsatira zimene ineyo ndimakhala nazo timu yanga ikakhala ndi game. Awo ndi mawu amene ifeyo timagwiritsa ntchito nthawi zonse, koma tikati taonetsetse mawu amenewawo timagwiritsa ntchito pobwerekera ku chilankhulo cha Chingerezi. Ndifuna tikamufunsa munthu kodi game yatha bwanji, amaluza kuti game ya lero yathera motere. Amafotokoza kuti yawina timu yakuti, kapena yaluza timu yakuti, kapena game yonse yathera draw. Izi ndi zotsatira zitatu zimene ifeyo timamva makamaka pakakhala game. Kodi nanga mu Baibulo Mulungu adagwiritsa ntchito motani mawu amenewa akuti win, lose, kapena draw? Dziwaninso kuti mawu amenewawa ngakhale timagwiritsa ntchito pobwerekera ku Chingerezi, koma ali ndi matanthauzo ake. Tikamati win, mawu amenewa amatanthauza kuti kupambana. Tikamanena kuti lose, mawu amenewa amatanthauza kuti kutaya mwayi. Tikamati draw, mawu amenewa amatanthauza kufanana mphamvu kapena kuti kusendera chifupi koti timuyo idakaluza kapena idakapambana. Ndiye matanthauzo ake amawu amenewa. Kodi nanga Baibulo linagwiritsa ntchito motani mawu amenewawa? Dziwani kuti pali nkhondo pakati pa Mulungu ndi Satana. Pali nkhondo yotani? Mulungu amafuna anthu akhale wake, Satana amafunanso anthu akhale wake. Ndifune kuti aliyense mwa awiriwo amafuna anthu atakhala wake, pali kukokana, pali kulimbana. Aliyense amafunitsitsa kuti bwerani kwa ine, winanso kumene kuti bwerani kwa ine, idzani kwa ine, winanso kuti idzani kwa ine. Chifukwa aliyense akufuna zonse kuti anthu apite mbali yake. Tiona kuti zinthu ziwirizi zikulimbana kwambiri. Tatene tioneni mu buku la Genesis 2 verse yake ya 16. Genesis 2 verse yake ya 16 ndi 17. Ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthuyo nati, mitengo yonse ya munda udyeko. Verse 17. Koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Apa ari kufuna zoti tionetsa pano nkhondo imene ili pakati pa Mulungu ndi Satana. Kodi chidachitika ndi chani pakati pa Mulungu ndi Satana? Mulungu wamulenga Adamu, adamuwuza zoti akhale m'munda wa Edeni, ayang'anire zolengedwa zonse m'munda wa Edeni. Koma chinthu chimene sadayiwale Mulungu ndi kumpatsa zoti achite. Anamupatsa malamulo oti atsatire. Monganso timadziwa dziko lapansi, munthu akafuna kulembedwa ntchito pa kampani yake, kaya ndi malo ati, kaya ndi malo anji, pamakhala malamulo amene munthu wogwira ntchito pamalopo amatsatira. Izinso zili chimodzimodzi. Mulungu atamuyika Edeni Mulungu atamuyika Hava ndi Adamu m'munda mwake, anampatsa malamulo oti atsatire. Kodi ndi malamulo anji? Tikamawerenga mu Genesis 2 verse yake 16, Mulungu akunena kuti, ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthuyo nati, mitengo yonse ya munda udyeko, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Akuti Mulungu anamuwuza Adamu kuti mitengo yonse ya munda udyeko, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadzadye, chifukwa ukadzati wadya tsiku lomwelo udzafa. Uyu anali Mulungu amene amamuwuza Adamu pamene anali m'munda wa Edeni.
ndiye kuti kodi Mulungu wamuza Adamu choti achite, nanga kodi Sara anati chani? Tiona kuti Sara anadzanso momwemo ndi kuyamba kumutsutsa zimene Mulungu adafotokoza. Akutsutsana morani? Tate tionenso buku lomwe la Genesis 3 verse yake ya 1 kukafika 5. Genesis 3 verse 1 kukafika 5. Ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zamthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anatitu Mulungu, usadye mitengo yonse ya mundamu. Verse 2. Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye. Verse 3. Koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda, Mulungu anati musadye umenewo, musaukhudze umenewo, mungadzafe. Verse 4. Njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, kufa simudzafa, hayi. Verse 5. Chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatseguka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Mulungu wamuza Adamu choti achite munda wa Edeni, kuti mitengo yonse ya mundamu uzidya, koma mtengo okha wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye. Akuti Sara naso anafika malo omwewo nadzadzutsa zimene Mulungu adamuuza. Adamutsutsa mori chani? Adamuuza kuti mtengo umene wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa udye ndithu, kufa sudzafa. Mulungu anakuuza chifukwa choti amadziwa kuti tsiku limene udzadya mtengo umenewo udzakhala ngati Mulungu, ndipo udzadziwa zabwino ndi zoyipa. Apa tikuona kuti Mulungu ndi Sara akulimbana. Mulungu ofotokoza zina kwa Adamu, Sara naso akubwera kudzatsutsana kuti zimene okuuza Mulunguzo nzabodza kwa mukuyenera uchite izi. Tikuona kuti Mulungu ndi Sara akulimbana. Iyi ndi nkhondo imene ili pakati pa Mulungu ndi Sara. Kodi Mulungu adachita chani? Atazindikira kuti apa tsopano pali kulimbana pakati pa ine ndi Sara. Chimene Mulungu anachita ndi chani? Tateni tioneni buku la Yohane 3 verse yake ndiyo ya 16. Yohane 3 verse 16. Mbuku la Yohane 3 verse ya 16 ikunena chonchi, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Akuti Mulungu atazindikira kuti apa pali nkhondo pakati pa ine ndi Sara, chimene adachita Mulungu ndi chani? Akuti anapereka mwana wake wobadwa yekha kudza pa dziko lino lapansi, kuti yense okhala pa dziko lapansi asatayike, koma akakhulupirire iye kuti akapeze moyo wosatha. Ichi ndi chimene Mulungu anachita kuti nkhondo imene ili pakati pa Sara ndi iye akayiwine. Timaonadi kuti pali kulimbana pakati pa Sara ndi Yesu. Nkhondo poyamba inali kwa Mulungu ndi Sara, apa tsopano Mulungu wayisira kwa mwana wake amene ali Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake tikamawerenga m'buku la Mateyu 28 verse 18, Yesu akutsimikiza kuti mphamvu zonse zakumwamba ndi dziko lapansi zapatsidwa kwa ine. Kutanthauza kuti china chilichonse chimene Mulungu amachidalira kwa iyeyo adachipereka kwa mwana wake obadwa yekha amene ali Yesu Khristu. Chifukwa chake tikamawerenga m'buku la Mateyu 1 komanso Mateyu 2 timamva zakubadwa kwa Yesu Khristu, kuti Yesu Khristu anabadwa kudzera mu njere ya mkazi osati ya mwamuna. Ndi chifukwa chake Baibulo kuti adapereka mwana wake obadwa yekha. Kutanthauza kuti mwanayo ndi wa Mulungu. Yesu anabadwa kudzera mu njere ya mkazi, pamene inu ndi ine tinabadwa kudzera mu njere ya mwamuna. Ndi pamene pali kusiyana. Mulungu atenga nkhondo imene ili pakati pa iyeyo ndi Sara wayipatsira kwa Yesu Khristu. Ndiye tatiyeni tione kuti kodi Yesu Khristu komanso Sara pali kulimbana morani.
Tateni tioneni m'buku la Mateyu 4 vesi yake ndiyo ya 3. Mateyu 4 vesi ya 3. Ndipo woyesayo anafika nanena kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu, tawuzani kuti miyala iyi isanduke mkate. Koma iye anayankha nati, kwalembedwa, munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu onse akutuluka mkamwa mwa Mulungu. Yesu Khristu wabadwa. Tikamawerenga buku la Mateyu 3 verse 13 kukafika 16 timamva Yesu Khristu adapita ku mtsinje wa Yorodani kumene adakabatizidwa. Atatuluka mu ubatizo timamva kuti Yesu Khristu anatengedwa mu chipululu kumene adakayesedwa. Kodi ali woyesedwa chimene chinachitika ndi chitani? Ndi chani? Akuti woyesa anakampeza Yesu Khristu. Wamupeza Yesu Khristu adachita chani woyesayo? Akuti adamuuza Yesu Khristu kuti ngati iwe uli mwana wa Mulungu, uza miyala iyi kuti isanduke mkate. Apa nkuti Yesu Khristu atatha masiku 40 usiku ndi usana osadya kanthu. Ndipo chifone kuti Satana adamuona Yesu Khristu kuti ali ndi njala, Satana adatengerapo mwayi oti amuyese. Ndi chifukwa chake vesi imene ikufotokoza kuti Yesu Khristu anauzidwa ndi Satana kuti ngati uli mwana wa Mulungu, uza miyala iyi kuti isanduke mkate. Koma chimene Yesu Khristu anayankha ndi chani? Akuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu akutuluka mkamwa mwa Mulungu munthu adzakhala ndi moyo. Uku ndi kulimbana kumenenso kuli pakati pa Yesu ndi Satana. Satana amakhulupirira kuti munthu kuti akhale ndi moyo amene kuti adye. Koma tamvani zimene Yesu Khristu adamuyankha. Akuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu otuluka mkamwa mwa Mulungu adzakhala ndi moyo. Uku ndi kulimbananso kumene ifeyo tikukuona pakati pa Yesu Khristu komanso Satana, zimene ndithu zinachitika. Iyi ndi nkhondo tsopano imene ili pakati pa Satana ndi Yesu Khristu. Poyamba nkhondo inali pakati pa Mulungu ndi Satana. Apa tsopano yatembenuka. Mulungu atumiza mwana wake wobadwa yekha kubwera kuno ku dziko lapansi. Ndipo tikuona kuti nkhondo yonse imene inali pakati pa Mulungu wayipereka kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu wadza pa dziko lino lapansi kufunitsitsa kuti akawine moyo wa inu ndi ine. Yesu Khristu tikumuona kuti akulimbana ndi Satana ncholinga chone kuti akawine moyo wa munthu ina aliyense. Ndi zimene Baibulo likufotokoza. Ndi zimene nkhondo imene ili pakati pa Yesu komanso ndi Satana ikuchitika. Kodi nanga chimene adachita Yesu ndi chiyani kuti akawine anthu amene ali pa dziko lapansi? Mulungu amutumiza Yesu Khristu kubwera kuno ku dziko lapansi, ndipo tikuonadi kuti mphamvu zonse Mulungu akuti anazipereka kwa ndani kodi? Kwa Yesu Khristu. Nanga kodi chimene adachita Yesu Khristu kuti akafikirepo kuti wawina anthu onse akuti ndi chani? Akuti chimene adachita Mulungu, chimene adachita Yesu Khristu, akuti adaluza moyo wake. Yesu Khristu adaluza moyo wake. Tate ndiwerengeni buku la Aroma 5 vesi yakeyo ndiyo ya 8. Koma Mulungu atsimikiza kwa ife mchikondi chake chamwini yekha mmenemo, kuti pokhala ife chikhalire ochimwa, Khristu adatifera ife. Apa vesi ikutifotokozera kuti koma Mulungu atsimikiza mu chikondi chake mwa ife, kuti ife pokhala mchikhalire ochimwa, akuti Yesu Khristu adatifera. Akuti chimene adachita Yesu Khristu ncholinga choti akawine inuwo ndi ine, akuti adatifera. Yesu Khristu adaluza moyo wake chifukwa cha inu ndi ine. Yesu Khristu adalawa imfa chifukwa cha anthu onse okhala pa dziko lapansi. Tikamawerenga buku la Hebrew 2 vesi yake ndiyo ya 9. Nimene zimatitsimikizira. Tikamawerenganso Efeso 1 vesi yake ndiyo ya 7 ikutitsimikizanso kuti tili ndi muomboli mwa mwazi wake. Tili ndi muomboli mwa mwazi wake. Akuti ife tidawomboledwa chifukwa cha mwazi wake wa Yesu Khristu. Yesu Khristu adatiwina chifukwa cha ndani kodi? Cha mwazi wake.
chifukwa choti Yesu Khristu adafa, akuti zidapangitsa kuti ifeyo tikhale wake. Tikamawerenganso buku la 1 Yohane 2 verse yake ndiyo ya 2 imatitsimikiziranso kuti ndipo iye ndiye chiwombolo cha machimo a anthu, osati anthu okha, komanso dziko lonse lapansi. Akuti iyeyo Yesu Khristu ndiye chiwombolo cha ifeyo, osati ife rokhayi, koma dziko lonse lapansi. Kutanthauza kuti aliyense amene ali pa dziko lino lapansi ali womboledwa chifukwa cha ndani kodi? Cha Yesu Khristu. Yesu Khristu analuza moyo wake n'cholinga chone kuti akapambane inuwo ndi ine ndi yawo. Koma kuti iyeyo akariwina, akuti chidachitika nchani? Akuti analuza moyo wake. Yesu Khristu kuti akawine inu ndine anaraya moyo wake. Waraya moyo wake, chidachitika nchani? Akuti pakhala kuti Yesu Khristu adaraya moyo wake, zidapangitsa kuti zitani? Akuti pamenepo Yesu Khristu poluza moyo wake analikokera inuwo, komanso yawo, komanso ife pano chifupi kwa iye. Inuwo ndi ine tinasendera chifupi kumene Yesu Khristu alili. Taonapo dziko lapansi. Dziko lapansi makamaka kuno ku Malawi tili ndi tsiku limene ifeyo timakumbukira chilembwe. Ili ndi tsiku limene ifeyo timakhala ndi mwambo umene timakumbukira chilembwe chifukwa cha zimene adachita. Adachita chani chilembwe? John Chilembwe adaraya moyo wake chifukwa cha dziko la Malawi. Adafera dziko la Malawi. Ndipo khala kuti iyeyo moyo wake udarayika chifukwa cha dziko lino la Malawi. Chifukwa chake dziko la Malawi lidakhazikitsa tsiku limene anthu tonse timakhala tikukumbukira iyeyo. Kutanthauza kuti chinthu chimene chakhetseredwa mwazi chimakhala chinthu yoti ndi champhamvu zedi, chimakhala yoti ndi chopindula zedi. Ndi chifukwa chakenso Yesu Khristu adaona kuti anthu a dziko lapansi kuti akadziwe kuti zimene ine ndabwera ku dziko lino lapansi ndi zinthu zofunikira kwambiri. Chifukwa chake adalolera kutaya moyo wake n'cholinga choti inuwo ndi ine akariwine. Chifukwa chake kamawerenga buku la Roma 5 verse yake ya 8 ikune kuti adarifera. Akuti Yesu Khristu adafa chifukwa cha inu ndine. Kodi inuwo madziwa zoti Yesu Khristu adafa chifukwa cha machimo anu? Kodi madziwa kuti tili naye muomboli amene ali Yesu Khristu? Dziwani kuti Yesu Khristu adapereka nsembe ya ife tonse. Ndi chifukwa chake ife lino sitimaperekanso nsembe ayi. Adayipereka kamodzi koma ya anthu onse. Pamene tikaona m'chipangano chakale munthu akachimwa chimene amachita ndi cha amakapereka nsembe kuti machimo ake akhululukidwe. Koma inu ndine chifukwa kuti Yesu Khristu adapereka nsembe imene ili nsembe yakamodzi, zinatipangitsa kuti inu ndine ndikatira chimwa tingudza kwa iye ndikulapa ndikuvomereza basi zikaleza pomwepo. Izi ndi zimene Yesu Khristu anachita n'cholinga chone kuti akariwine, kuti ife tikakhale wake. Chifukwa chake Baibulo likufotokoza kuti pamene Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi lino kuti akawine anthu, akuti analuza moyo wake. Waluza moyo wake chidachitika nchiyani? Akuti pokhala kuti waluza moyo wake, akuti anakoka anthu onse a dziko lapansi kubwera kwa iyeyo. Tatiyeni tiwerenge buku la Yohane 12 verse yake ndiyo ya 32. Ndipo ine mmene ndikakwezedwa ku dziko ndidzakoka anthu onse kwa ine ndekha. Buku la Yohane 12 verse yake ya 32 Yesu akulankhula. Akuti ndipo ine pamene ndikakwezedwa pa dziko ndikakoka anthu onse kuti akhale kwa ine. Uyu anali Yesu Khristu amene amafotokozera ophunzira wake kuti ine pamene ine ndikakwezedwa pa dziko lapansi, ndikakati ndakakwezedwa ndikakhala kuti ndakoka anthu onse kuti akhale kwa ine. Kuti pamene amalankhula choncho amafuna kuti fotokozera kuti yani. Timadziwa kuti Yesu Khristu anafa pa mtanda. Tikamawerenga m'buku la Mateyu 27 verse yake ndiyo ya 38 komanso 50. Pa Mateyu
27 verse yake ya 38 imatifotokozera kuti Yesu Khristu anapachikidwa. Ndipo timawerenga verse yake ya 50 imatitsimikizira kuti Yesu Khristu adakhetsa mwazi wake. Izi ndi zimene zidachitika. Ndipo pamene Yesu Khristu amafotokoza kuti pamene ine ndikakwezedwa pa dziko lapansi, amangofotokoza pamene ine ndikaphedwa pa mtanda, ndikakati ndaphedwa ineyo pa mtanda, zikapangitsa kuti anthu onse amene ali pa dziko lapansi akadze kwa ine. Yesu Khristu adaluza moyo wake. Waluza moyo wake chimene chidachitika nchiyani? Akuti zidapangitsa kuti inuwo ndi ine tidze kwa iyeyo. Ifeyo tidadza kwa Yesu Khristu chifukwa choti Yesu Khristu adaluza moyo wake. Yesu Khristu adadza pa dziko lapansi kuti akawine moyo, ndipo pofuna wina moyo adaluza moyo wake. Waluza moyo wake chidachitika nchiyani? Akuti adatikokera ifeyo kwa iyeyo. Ifeyo tili kwa Yesu Khristu. Chifukwa ili amene ngasabuku la Aefeso 2 verse yake 13 imanenanso kuti amene munali kutali kale anakusendezani mukhale pafupi mwa mwazi wa Khristu. Akuti amene munali kutali kale anakusendezani kuti mukhale pafupi mwa mwazi wa Khristu. Lero lino ife tili pafupi ndi Yesu Khristu. Lero lino tili chifupi kwa iye. Kodi inu mumadziwa zoti muli pafupi ndi Yesu Khristu? Mumadziwa kuti Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi lino kuti akakuwineni, ndipo pofuna kuti akuwineni analuza moyo wake, ndipo poluza moyo wake azinapangitsa kuti inu musendere chifupi kwa iyeyo? Kodi ngati inu mumadziwa zimenezo ndi chani chimene mumachita? Dziwani kuti ngati simuchitapo kanthu, lero lino muyenera kuti muzindikire kuti mumalakwitsa. Yesu Khristu akufuna zoti muzichita chifuniro chake. Mulungu akufuna zoti inu mukhale mwa iyeyo. Mukhala mwa bwanji? Mwa Yesu Khristu. Tikamati kukhala mwa iyeyo ndi mu mpingo mwake. Chifukwa chake tikawerenga buku la Yohane manena kuti amene asunga malamulo anga, ine ndidzakhala mwa iyeyo, Yesu adzakhala mwa ndani kodi? Mwa ine. Kutanthauza kuti ngati ifeyo tizichita zimene Mulungu amafuna, ife tidzakhala mwa Yesu Khristu, Yesu adzakhala mwa ndani kodi? Mwa ife. Kodi ife timachita zimene Mulungu amafuna? Poyamba kuchita zimene Mulungu amafuna choyambirira ndi kukhala mwa iyeyo. Tikakhala mwa iyeyo ndiye kuti ife tiyamba kuchita chifuniro chake. Yesu Khristu adadza pa dziko lapansi kudzamenya nkhondo imene inali pakati pa iyeyo ndi Satana. Ndipo pofuna kuti iyeyo akawine nkhondo imene, akuti chimene adachita ndi chani? Akuti analuza moyo wake. Waluza moyo wake, akuti chotsatira chake idakhala nchiyani? Akuti anakoka anthu onse a dziko lapansi kuti akhale kwa iye. Monga buku la Yohane 12 verse yake ya 32 ikufotokoza choncho. Kodi inu mumachita chifuniro chake? Tikhoza kukhala kuchita chifuniro chake, koma tidziwe kuti ngati sitili kwa iyeyo ndiye kuti sitikuchita chifuniro chake. Tikhoza madzinamizo kuti ayi ineyo ndimachita za Mulungu, ayi ndimapemphera usiku ndi usana, ayi ndimapita ku phiri. Mukuchitadi zimenezozo. Dziwani kuti Bible imene kuti koma si onse amene amati Ambuye Ambuye amene akalowa mu ufumu wakumwamba. Mukhoza matchula ndithu dzina la Mulungu. Koma dziwani kuti ngati simuli kwa Yesu Khristu, ngati simuli mu mpingo wake, zimenezo ndi zachani? Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi kuti akakuwineni inu. Si chinthu chamasewera kuluza mwazi wake, nchonga inu akakupambaneni. Taona mmene timalemekezera anthu amene adafa chifukwa cha dziko la Malawi. Kuli bwanji Yesu Khristu? Anthu amene adangofera dziko lokhala Malawi lino timalemekeza zedi. Koma Yesu Khristu adafera dziko lonse lapansi. Kodi pamene simukusiyanitsa? Choyenera kuchipatsa mphamvu zedi ndi chiti? Dziwani kuti ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu adataya moyo wake, potaya moyo wake adatikokera ife tonse kuti tikhale chifupi ndi iyeyo. Dziwani kuti zinthu zimene ndithu Mulungu amafuna. Ndi chifukwa chake tikamawerenga buku la Aroma limatiuza kuti ife tikuyenera kuti timve mawu. Sitimadziwa kunena kuti Yesu Khristu adaluza moyo wake chifukwa cha ife, ndi chimene tiyenera kuti timve mawu. Tamva mawu ngati mmene tamveramo, tikuyenera kuti ife tikhulupirire. Kenakano tivomereze,
tikavomereza tikhale mwa Yesu Khristu, tikhala mwa morani kudzera mu ubatizo. Tikakhala mwa Iyeyo tizichita chifuniro chake. Ndi zimene Yesu amafuna. Ndi odala amene amamva mawu ndi kuwachita. Teku ngati inuwo mmene mwamveramu ngati mungachitepo kanthu, dziwani kuti inu mutchedwa odala. Koma ngati munguzisunga, dziwani kuti mukulakwitsa. Chifukwa chani? Yesu Khristu adataya moyo wake chifukwa choti akawine moyo wanuwo. Kale inu ndine tidali kutali zedi, chipulumutso chidali kwa Ayuda okha. Koma chifukwa choti Yesu Khristu adatifera, akuti zidapangitsa kuti ifenso tikhale nawo anthu wa Mulungu. Ndi chifukwa chake inu ndine lero timakhala nawo danga lomachita nawo za Mulungu. Kodi inu mumachita nawo? Kodi inu mumadziwa zone kuti Yesu Khristu amene adadza pa dziko lapansi kudzafera anthu onse a dziko lapansi ndi khumbo lake loti ife tonse okhala mu dziko lapansi tikhale mu mpingo wake? Dziwani ngati mumapita kwina kosiyana ndi kumene Mulungu amafuna, dziwani kuti zonsezo ndi zachabe. Mulungu sakondwera ndi zimenezozo. Mulungu amafuna kuti inuwo ndi ine tikhale kumene Yesu Khristu amafuna. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse maka chifukwa cha kumvetsera. Amen.